Амматаага нуруу дайымнитын на культуратын управлениетын хинэн, иккитэнча сүрбэс иллахтан айнилах түмсі союстарын содружества денаттах обсистымнай тарилтөлелер. Тарилтэнэ Сахар Республикатын культуратын тойгуна Марина Мария Александровна Салаяр. Манна түйет айыр түмсі кирэ сылджар. Ол күрдік Сахар Республикатын нуруутын мастера Устинов Степан Прокопевич Салаячылах, айыр ус түмсі, Вера Гилярьевна Шилова Салаячылах, улус мелодистерын түмсі үті, Надежда Валерьевна Захарова Салаячылах, Амурьюны нуруутын ансамблеята, Этенна Василий Васильевич Качаткин Салаячылах, олуқ ассоциацияда кирэллер. Иккетанчы сүрбе бир сыллаха содружество обсасывны тәрілті нәйлестіве нұрот түрі тонғылықтарны сколатаден проекторынан президент пондатын культура онна искусство хайысқатыгар тұғыланмын гранын кайылақтарынан болбыттара. Проект салаячыдан аммалығын культура управленетін начальнига Сахар Республикатын культуратын тұйгына Иванов Иван Федорович болар. Ол күрдік проект сүрін целынан бұлыргы тосынна масихиттерен ұру технологияларын сөргіті онна тұмнағын, әдір көліне ұтчакка бөйле сатабыларын үйеретен халлары болар. Проекулета кетенче сүрбе бир сыл баланы иттан сағаланнан бүгіннерге түміктіу тәрәхіне ұтылынна. Сегодня мы ехали в бюджетик грантовый мероприятие, которое там туровит. Ехали грамот фонд президентских культурных инициатив тень ЛБПТ грант, то есть сестры нас тянчала. Ехали грамот целого руга, едер четвертый день был урко. Ниманан мастан онна тостан былыргы иттер хомостары оңуруга дейін ғылбыт хорокпутан нукете. Тоғын еттаққаны бейхе амалуғығыр білейін бейрені мастарын бар қолғыры чоран оңуруга Федотов Егорин Екендевичтен. Онын бейі ғылбыт хорокпут бейдер үтчеті оғылаттары, күркіттары оғыян үйретен кәлін бейхе менлік мастарындар тақсалары ғырден оңуруға. Мы проекта бігі онтан таққа мастер-класс іттібіт. Ол мастер-класска бігі ха алтта негелектен келен кытындылар. Эдер үтчеттар онтан бігі тон барларын өмір бөкбіт. Бағалақ чындару. Ол бігі ғыр эдер үтчеттар әмей балдыр. Тоқы мойу хейн халбақ бол батақ. Оттан бігі бұл проекта бігі ме халқы ғықпіт. Бұл келін бұл граны эдер үтчекка әре бол бақка осколы олар әме, лыхан класс олар әме. Үйретек бірін бағырауды. Оның бейгеттін сылбын орып бұдан сеттевіт. Оның білеген бейгі мастерской проблема өттен мастерскойдар бұд соқ болын тағысты. Бірек бүттімігіне. Оның бейгі білеген оның білеген бұд мастерскойдары. Еменна бұ бар мастерттір, електергер мастерской бар болықтақ демеденек түмікке келдеуді. Бейі грамот қатшыта оборудованияға барды ұлғаның ара. Бейі екі стану қылы біт по дереве обработке. Бұ именно чорану күхиен стану ғының ұрынғы. Онына тоқылы біт, инструменнер ұлы біт. Оның дегенен мастерской біт, бар болған бейі инструменнер біт ұжы балылар. Мандық ұрынғы бейі тұн әте тоқтар материалары бар молықтаға бет. Тос онына әте барта қатын мастының олына де. Білген әтеніне ұлықын бір еме бітін ұттыны бараты бұт тек қайып. Білген сезонный болын маспыты, әте тоспытын білімне әне. Әтеніне еме ұлықын үлін әтті бұт. Әте өренер оқылыр бұтығыр бардығыр мастының ең бардың білімне әмер бұт. Тоны сұлуе сізді айнамы, тоны кәлінер білім мастан бейлер ұжыңғын доқтыры дейік. Нұңғылядны практически көрін олырынмыр. Мастырдыр бейлер көддірінлер қайта құңғыраларын технологиятын бүтінні атқа дая көддірінлер беріп біттірі. Анализтан күрдік қол еті үлбе бейсі қол күрдік. Тәкірін өрім біттірі. Онтан олық білген олық бар, олық манын әрі жарықтан әрі өппеттен. Оның бұлғаны білін ол жүндірі күттіқ сөйлігілі әқпет. Атак тосқы бұлғаны чүргетті әме ұтыттан таққы жақтар өрінні. Бірек жүрчінден мастер-кластары бары бағалақтарған аныттылар. Ол күрдік тосы етен ұру сатабылын мастер-кластарын Сахар Республикатын нұротын түрі тедетін мастыры Новикова Клавдия Алексеевна илән сағыланытта. Маған тұғын арамаған арамасқа.
Оларан тобдылары шебайдык. Аны кенники дагыны истенектер эденеренебин. Хидда шеди каятылар, истендилер. Тубеттен такка кехи каяты үрөндө. Жиңинен бастыкы токтурган да кенники ди. Тостар айын табылдыбакалар хороктор көгөрөйбүттере. Атак билим мына онча жөтөм каяты тикте. Бу идея бар деребен берет бит. Уй буттуктар сел катыта. Бутугунун жарыктаны бар деди. Эбебер кыра жамыл сколада жамыл. Илия так болар этип. Онтом сагырдым кенде онтугам бейбер тухалак болар тагыста. Тос кайтар кийин таддар. Тос үлете ден же кихи элитер күстек кихи үлелен сөптек тос тоска. Кихи лите гаджар хылаяр. Иракан үле. Авроботката. Таңыстағына, тегейді, итібарда кейі сұратын ұлар. Материалар бұтын бұлы бейбіт, бұл амма бұт сіреттен үрек қайынға таққа хатығы бұт. Үрек тоғы дейдіқіні үрек қайына тоға үшей болар. Клавдия Алексеевна үйрегар өрінмейт жон, тұс ұңығық үңпігар-чымпігар бардығыр өрінділер әлбіғы білділер. Ага, вот я держу в руках свой туесок, который сама сделала. Вот сам Клавдия Алексеевна Новиковой. Мы ходили на кружок, вот, занимались с весны этого года, с марта месяца. Собирали бересту, обрабатывали, учили всем премудрости. И вот в результате вот мы уже свое изделие сделали в конце года. А это изделие наполнило травами, которые произрастают у нас в Амгинском улусе, которые мы здесь собрали сами. Очень хорошо обучились, думаю я, и будем дальше еще учиться, потому что очень много премудростей здесь. Как правильно бересту собирать, как ее правильно, сколько слоев делать. Вот чтобы один туесок сделать, здесь вот вначале два слоя, потом внизу еще два слоя, четыре слоя, и еще... как ее вот чем закреплять. Нитка у нас это из конского волоса тоже. Мы сами делали из конского волоса нить. И вообще вот здесь вот внизу получается 6 слоев по правилам. Ну вот у меня получился где-то на килограмм. Вот если я буду ягоды собирать, у меня здесь будет килограмм уже. Ягод соберу. Ага. Большое спасибо нашему мастеру Клавдии Алексеевне Новиковой, что она нас обучает такому интересному делу. Антон Мастан Чаран, Катьян Рутугар, Сахар Республикатен, Нуротун Мастердара, Федота Фигорин Накентьевич, Тататан Лопатин Афанасий Петрович, Лопатин Василий Васильевич, Олус Интригенный Мастер-Кластер Гитан, Эдер Джон Интриген, Беркет Артылар. Чапчылхун артты сколадын үлі чутала Илья Артемьев, масаңығы мастер-клахығар сылджан әлбәққа үйренім ден кәпсер. Әдір ұчутал салғы сатабылын аны үйренәтшілергер дердер бағалақ.
Лопатин Афанасий Петрович. Келем мастер-класс кэдэ битэр, атын улусучу это не кэддэрэ хэртэннар. Хахалы это хахалы хиттэр тохтарын химбир сахалага, каз бигги сахалага төйерне хэнар алуады, му билинни үтчат. Тэмэ бархан эвдэй? Тан, так, или варда тачуй, та ырахан, конечно. Главное, или варэннар алу, та усы хэнар ехэп. Тон хайхана да, мне манна химбир тухтар дах палади. Например, мяляла на хорту рора испахана. Это химбир курдухун хайхана да. Курдахана вар. Курдахана тон хайвар мэнна рала. Курдарга улана тон. Тон минишне тухти витрина ну кудуду. Тон ката тон хайдивата ката. Хайдивата хок. Тух материал на ней. Тобу хатын тоула. Хатын мас. Нчагайди. Бұқұрдық бұрайы көлеті манан түміктен мәт. Салаятшылар үлелерін салғы үсі көңетер, сайын нарар бұлан нақтар.